Malawi Brief. Tsopano ndi nthawi ya nkhanga zaona pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa takhalani pomwepo. Maswera bwanji Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo tsiku lanu linali bwanji, mwaweruka bwanji kuntchito komanso mwaweruka bwanji kuma business osiyanasiyana. Tikudziwanso ena akuthamangiranso ku ntchito amene akagwira ntchito za usiku mafactory ndi ntchito zotero. Tsiku lanu linali bwanji. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo wa mzinda wa Blantyre amene akugwira ntchito motamandika. Anthu amati sanapite ku sukulu koma zimene akupanga iyeyo sizikugwirizana ndi kupita ku sukulu, koma nzeru zachibadwidwe zimene anampasa Mulungu kunena kuti mkulu tagwira ntchito. Acho Mosman tikufuna tikuyamikireni pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Wherever you are, you must feel kuna kuti ntchito imene mukugwira Amalawitu tikuikonda. Tikalembedwa ntchito, tikasankhidwa ntchito, tikapasidwa ntchito kuti tigwire, tagwire anthu mozitumikira mosayang'ana. Ajo Mosman tikutitu mumve mu mtimamo kunena kuti Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa akuti ntchito tamandika imene mukugwira pitirizani ndipo musabwerere mbuyo, musayang'ane ndiponso mupite kuchichiri ku prison mukaone mavuto kumene mtsogoleri azikhala mtsogoleri womapita nkumakaona amene timati mtsogoleri kukaona mavuto ndikubwera kuti tisolve bwanji mavuto amenewo, osangokhala muofesi sitingapangemo kanthu iya. Tikutawuzeni a Jomosman chigawo chakumadzulo kuno ndipo tikuyembekeza zambiri kuchoka kwa inu. Tikufuna tu mzinda wa Blantyre, mzinda wa Limbi ubwererenso kale mzinda wosiririka. Anthu osati akanena kuti tikupita ku Limbi kumachita kusankha mbali yokafika ku Limbi, kuli mbali ina kuli ku Nyasu. Tiyamikire a Jomosman uja anali watimanena kuti wosaphunzira uja mukumuona ntchito zimene akugwira, akuposa anthu amene ali ndi madigiri, amene ali ndi ma PhD. Madriver ama minibus, tipemphe madriver ama minibus kunena kuti tili munyengo yovuta kwambiri, nyengo imene miyoyo ya anthu ochuluka imatha kupululuka chifukwa cha ngozi zapamsewu. Tipemphe madriver ama minibus kunena kuti munyengo imeneyi pakufunika kuti kusamala mayendesedwe. Inde tikudziwa timapasidwa matarget koma tiyeni tisamalire miyoyo ya anthu. Moyo wa munthu ndi kamodzi, ukapita wapita kulibenso kubwezeresa. Nde timafuna tipemphe madriver onse ama minibus chonde paliso mapassenger ena timamuza driver kuti adriver moto mupole moto. Madriver nonse munyengo imeneyi tikukonzekera Christmas pakufunika kuti tisamalise kwambiri. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Tufuna tipemphe boma kunena kuti dzikoli ngati zinthu siziyenda bwinobwino, tikunena kuti chifukwa cha majaji. Ndiye timafuna tipemphe kunena kuti zaka zichana zika pa 70 zicha zibwere pa 65 akangokwanisa munthu 65 basi anyamuka azipita. Kodi nanga achinyamata ena amene akubwerawo agwire bwanji ntchito? Tikati agwire ntchito mpaka pa 70 mchifukwa chake chakwera ucha ananena kuti zikhale pa 70 anali ndi cholinga ndi majaji, koma ntchito imene amafunayo sinagwire. Amalawi tinakwiya tinachosa anthu aja. Ndiye ndimafuna ndipemphe kunena kuti muganizire kwambiri aboma, mukuyenereka kuti bilu ikhazikitsidwe majaji 65 years anyamuka azipita kumudzi. Kuli anthu enanso ana amene aphunzira nawonso akufunanso kukhalanso m'mipando imeneyoyo. Swera bwanji amainovicha mwaswera bwanji mulipo bwanji no mtima malo
mtima mmalo so amene mukuzicha kuti ino ndi inuyo Abakiri TV ino amene mukuzicha Abakiri TV tangokhala ni pansi pangani zanu kuti anthu aziwe kuti inunso muli ndi luso musatengeza Abakiri TV ndi kukhala zanu tikuyalusana nonse amene mukutumidwa kuti muzilimbana ndi Abakiri TV tikukuziwani nonse amene mukupanga timabungwe tanu kumalimbana ndi Abakiri TV kumachita claim kunena kuti ino ndino Abakiri TV tithana nanu simukudziwa mmene anthu avutikira mmene amagona mchire wa Abakiri TV munali kuti ngati inuyo munali Abakiri TV ineyo ndi manzi wa Comrade Ntanyiwa munayamba mwakumana naye kuti Comrade Ntanyiwa kuyankhula ndi Comrade Ntanyiwa ndikukumana naye mwafa asatu mukumayenda kumapita kwa ndale ndikumakanama ndikumayankhula zaboza kumeneko siku lake ndi limodzi tisakuululani nonse amene mukupanga zolakwika kumakanama ine Comrade Ntanyiwa ndikunziwa mukapasidwa ndalama kumeneko ndikumayika mtumba ndikumazidya nokha siku lake ndi limodzi likwana zatikwana ine Abakiri TV pangani zanu musatengeza zanu osatenga luso la munthu wina musiyeni Abakiri TV akhale Abakiri TV tikuti tikuululani kumayenda kumapita m'magulu kupita kwa nduna iyi kukanena zabosa kupita kwa nduna iyi kukanena zabosa kupita kwa nduna iyi kukanena zabosa nonse amene mukupanga za mabosa siku lake ndi limodzi ikangokwana sikulo la 40 auti la 40 tu nonse tikuululani amalawa akuziweni kuti anthu akusokonezachi ndi awo mbale wanga Abakiri TV wherever you are olibwa osadandaula zisiye zitsiru zimenezi siku lake ndi limodzi tayalusa sachula mayina awo pali Mpopo FM akuti akupanga zakuti muyeserera koma simukwanisa anali kwa zanu amayeserera koma sana kwanisa mugwa jagada nanena nkhani ya Ntramanja Police Unit kumulanje pakufunika mupangeza changu chifukwa anthu adera limeneli agwirizana zonena kuti mupeza munthu akupanga za chisawawa palibe kuntenga kupita naye ku polisi nawonso apangaso mmene angapangire ndesisanafike pamenepo ndikufuna ndipempe aluhanga mukuyenereka kupita ku police unit ya Ntramanja mavuto amene akakonzedwe dera lonse la Chinakanaka kukufunika polisi ipite anthu akhale bata ndi mtendere pamene tikupita ku nyengo ya Christmas sitikufuna timve za uchifwamba zochuluka madera amenewa komanso madera ena ozungulira ku Malawi sitikufuna za uchifwamba mnyengo ya Christmas pamene ndikushoka pa Mpopo FM ndikufuna tisiyane mwa mtundu otero kujenera na masikopa mutu ayi zime luso langa ndi luso langa aliyese akhale ndi luso lake limene anthu azimudziwira Rodi ne munyanani akamabwera aliyese amadziwa unena kuti uyu Rodi ne munyanani osatenga luso la munthu wina kuti likakhalirano magemu amene osagwira Mpopo ndi Comrade Ntanyiwa.